Astagfirullahaladzim. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Ar-Rahmanirrahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbi ighfir li jami'il muslimin. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي شرف هذا الوجود ببعثة أكرم نبي وأعز مولود سيدنا ومولانا محمد النبي المقدس المحمود ذي الشفاعة العظمى والحوض المورود عنصر الفضائل المشهود وكريم الإفهاد والآباء والجدود نخبة العالم وسيد ولد آدم من انتقل في الغرار الكريمة نوره وأضاء الكون ميلاده وبعثاته وظهوره وطلعت شمس الهدايات والعرفان بانفلاق صبحه على كل الأكوان والصلاة والسلام على سيد السادات كامل الشمائل والصفات ذي النور العميم والقدر العظيم والصراط المستقيم والدين القويم والحسب الصميم والمجد الفخم وعلى آله وصحابته وأزواجه وذريته وتابعيه من أهل ملته وخديجة التي تشرفت بعشرته وصحبته وفازت بخدمته وشهدت يوم بعثته وقامت بتأييده بدعوته ومؤازرته ونصرته. Amma ba'du, ini risalah adalah keringkasan terjemah risalah manakibnya Sayyidah Khadijah Al-Kubra radhiyallahu anha yang dikarang oleh Al-Habib Muhammad bin Alwi Al-Maliki Al-Makki. Berkata Al-Habib Muhammad bin Alawi Al-Makki, ini risalah manakib Siti Khadijah adalah tiupan syafaat kenabian dan limpahan rahmat ketuhanan dengan disertai goresan-goresan pena tentang keistimewaan Ummul Mukminin Sayyidatina Khadijah Al-Kubra radhiyallahu anha, istrinya baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Sayyidul Mursalin. Ummul Mukminin Khadijah Al-Kubra mempunyai kepribadian yang sangat baik yang merupakan cerminan dari budi pekerti Rasulullah sallallahu alaihi wasallam insanul kamil. Saya susun risalah ini untuk menebarkan keharuman di majlis-majlis dan perkumpulan
baik itu di kota maupun di pelosok-pelosok desa. Allahumma ansurna bihadi ridwani 'alaiha wa amiddana bil asrari allati awda'taha ladaiha. Allahumma shalli wa sallim ala zawjiha al amin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma shalli wa sallim wa barik alaihi wa 'alaiha. Telah dipastikan kebenarannya bahwa Ummul Mukminin Khadijah Al-Kubra radhiyallahu anha telah melakukan salat bersama baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan telah mendapat kemuliaan dengan berwudu dan menghadap ke Baitullah Haram. Dan adalah malaikat Jibril telah mengajarkan kepada Nabi SAW tentang solat itu sebelum diwajibkan solat 5 waktu pada malam munajatnya, yakni malam Isra wal Mi'rajnya Nabi kita Muhammad SAW. Dan sebelumnya Rasulullah telah melakukan sembahyang 2 kali hajat, 1 kali di waktu sore dan 1 kalinya di waktu pagi. Nah, itu pada sebelum Isra Mi'raj. Lalu baginda Nabi kita sallallahu alaihi wasallam yang mana beliau langsung mengambil daripada menemui daripada Allah Rabbul Izzah, yang mana Allah Subhanahu wa taala memerintahkan kepada kita umatnya yaitu mengerjakan sembahyang sebanyak 50 waktu. Namun karena Nabi kita sallallahu alaihi wasallam bulang bulik jar kita, lalu dikurangilah salat tersebut menjadi 5 waktu saja, tapi pahalanya sama juga lawan 50 waktu. Andai kata 50 waktu, ada kawa kita hendak nangka ini, ya kah? Ajan somat ya kalau sana hadangan kita ke WC aja ajan yang 50 waktu. Ini gin 5 waktu ini gin ya kah? 5 waktu ini gin banyak kita lalai. Isya atau kita anggap remeh aja. Ya kah? Isya masuk. Habis itu panjang ya sampai ke subuh. Guring aja dulu. Ya kah? Guring. Itu bangun kena jam 2 jam 3. Setiap malam kita nang gitulah. Gitu. Kita kada tahu umur kita. Pada kawat tuh langsung gawi aja walaupun panjang waktunya lagi. Nah gitu, kecuali dasar uyuh benar. Nah itu tuh. Jangan juga dilay-layakan itu. Ya. Apalagi jangan sampai kada sembahyang lalu ya kah? Nabi kita sallallahu alaihi wasallam dilihatkan juga pada Isra Mi'raj itu, di perjalanan itu melihat daripada yang mana ada sekumpulan orang, yang mana orang tersebut mengajar kita menghantup-hantupakan kepalanya ya kah ke batu, takut pada batu dihantupakannya sampai kepalanya itu pecah, sampai lagi mengeluarkan berhamburan akan otak isi kepalanya. Lalu Rasulullah SAW bertakun lawan malaikat Jibril, wahai Jibril, kenapa orang ini anehnya nang kayak itu terus-terusan, kena dikembalikan pulang kepalanya, kena dihantupakan pulang ke batu nang kayak itu aja. Kenapa? Ujar malaikat Jibril, wahai Rasulullah, ini adalah golongan daripada umat pian yang mana mereka tersebut berat kepalanya untuk sujud kepada Allah Subhanahu wa taala, mengerjakan sembahyang 5 waktu sehari semalaman. Nah, itu ancamannya ya kah? Dan pulang sebagaimana Rasulullah SAW yang diberitahukan oleh Nabi Ibrahim alaihissalam
perbanyak olehmu akan umatmu yaitu membaca tasbih ya kah, itu terutama di bulan Rajab ini. Kenapa? Karena membaca tasbih itu adalah jar kita pohon daripada surga, menanam daripada tanaman di surga, karena tanahnya itu subur. Itu kan berbanyak kita sudah berisi, misalkan kayak pagi tadi kan sudah sembahyang kita jaga, lalu Allah Ta'ala itu memberi kita kayak sebuah mahligai, hitungan satu rakaat kita sembahyang itu khusyuk, ikhlas, dan karena Allah Ta'ala jadi mengetahui akan hati kita, lalu Allah Ta'ala mengganjarkan satu rakaat itu satu gedung, satu mahligai, dan satu bidadari. Nah gitu. Apabila kita berisian sudah gedung mahligai, istana di surga, maka kita hiasi pulang rumah kita itu dengan tumbuh-tumbuhan, yaitu dengan memperbanyak tasbih. Nah kita bagus. Namun kita sudah berisian di situ ada rumah, insya Allah kita akan menghuninya, yaitu rumah di dalam surga. Ya kah? Itu yang kita kehendaki berataan kita kada hendak menamui, mudahan kita ya selamat seberataan dunia dan akhirat, karena kita ini masing-masing juga ya mulai dibangkitkan kena di padang mahsyar itu, di mana tempat kubur kita, mulai situlah kita berjalan menuju padang mahsyar. Macam-macam tuh, ada nang bakar raut, ada nang pakai burak, ada nang sebagainya, kendaraan dan berjalan dan sebagainya, ada nang kepala di bawah, kaki di atas, sampai ke padang mahsyar. Mudah-mudahan kita selamat seberataan dunia dan akhirat ya kah. Terutama masalah sembahyang ini ya pula kita kebersihan kita jaga ya kah. Kebersihan itu terutama misalkan kita habis buang air kecil, buang air besar, kalau pina kada tiis ya kah, membawa najis kainanya bakami kalian tuh, apalagi bahan pian ini beda kamihnya lawan lakian ya kah. Aman lakian itu ya aja sebuting keran aja ya, kalau manajer guru bahari aman bebinian itu tahambur ya kan, kada tahu Jepang kada pernah jalan, cuman kayak itu yang di kitab tuh kan tahambur tahambur itu tuh tahambur lawan jar babunyi ya kan babunyi. Ada caranya jar guru supaya kada babunyi itu ampih, nah ya apa jar di sini ya kan, tutup di telinga yang mendengar nyaring bunyi kerannya ya kah. Nah itu nang dikhawatirkan percikan itu nang kayak apa, kalau laki-laki itu disuruh di dalam kitab itu diranggangkan batang pahanya kan gitu, diranggangkan batang pahanya, dan belakangnya ini cagat. Nah, jangan bertunduk, cagat gitu, di dalam kitab tuh disebutkan cagat. Adapun bahan bebinian itu lakian kan intuhut sambil intuhut langgang. Adapun bahan bebinian itu ujar di kitab itu jar guru bahari, yaitu dirapatakan antara kanan dan kiri itu lintuhut tuh sampuk gitu nah. Daun tangannya itu kita baandak di ari-ari itu nah. Tangan kiri itu ari, lalu tangkup aja gitu, kada tahu pang gitu, kada kau membayangkan kayak apa nyamannya ya kalau gitu. Soalnya itu kan menghindari daripada orang yang masuk ke dalam situ pulang, ke dalam WC itu kada bersih, karena kita nang berdosanya. Ini misalnya kan di sini masalah nih, kami orang hanya datang kasihan nih kada bersandal pulang, kita bebinian bakami, karena bebinian lakian bakami cir bakami, kada tahu pang tahambur kemana-mana ya kah. Misalkan kan contohnya itu, lalu udah disimbur kada, nang hanya datang orang kada tahu masuk bersandal kada ya kah, bodohnya kada tahu kana mana-mana. Nah itu dirapatakan kada tahu pang lah kayak apa, udah jurgur bahari dirapatakan gitu nah, berdungkung juga cuma dirapatakan begitu kalau supaya satu jalur aja itu nah, satu jalur aja. Coba pian ya kalau praktikakan gitu, nyaman kada mau kada nyaman tuh payah nang mana nang nyaman aja pian gitu tuh kada itu pang supaya bersih gitu nah, supaya jangan najis tuh berikit. Nah itu tuh nah itu perlu ya kalau, karena itu kebanyakan karena di kubur itu nang mendapatkan siksa adalah orang sembahyang aja, orangnya puasa aja dan sebagainya, itu nang mendapatkan siksa adalah kebanyakan itu orang nang kada bersih daripada bakami, pada tiis bakami. Nah itu tuh. Dan ini pulang dari kita daripada bulan Rajab ini, Allah Subhanahu wa taala memerintahkan kita
daripada berkata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, itu memperbaiki daripada sembahyang kita, ya kah? Jangan nang seadanya aja, lebih baiklah daripada yang kan inti daripada Isra wal Mi'raj itu adalah sembahyang. Nah itu dijaga waktu kita, ya kah, sembahyang itu. Namun kada kawan menang paling halus bener itu asal sembahyang aja bang, ya kah, asal digawi aja tuh. Amun nang bujur-bujur nangan itu yaitu berjamaah di lawan laki ka di rumah, ya kamu kawat tuh berjamaah, jangan sampai seronganan. Nah itu supaya diterima juga dan gandal juga pahalanya itu tuh. Anak-anak kita, ya Allah, pendidikan yang parak lawan anak buah itu adalah seorang ibu kepada anaknya. Nah itu yang dilajari juga anak itu daripada masalah sembahyang, cucu anak itu juga kalau bisa cucu bisa anak diajari tentang cara berwudu, tentang cara sembahyang. Nah, itu tuh. Wayah ini kita kadang menggaduh lagi nang itu tuh lihat bebarang aja kasihan orang tuh. Karena abah umanya juga kadang menyembahyang dia, lalu anaknya menjadi malah menyembahyang dia. Nah itu tuh. Nah habis. Dan di antara pula adalah orang mengkada sembahyang itu disebutkan di dalam kitab ulun membaca itu Nabi Isa itu, karena kan sidin Nabi Isa itu kan Al-Masih kalau ketujuh berjalan-jalan. Beliau itu berjalan-jalan menemui satu kampung, nang mana kampungnya itu pohon-pohonannya itu rindang, bagus benar pohonan dan subur tanahnya. Di samping itu pulang ada sungai yang mengalir yang indah. Dan penduduknya ramah tamah dan menghormati daripada Nabi Isa yang datang itu. Pokoknya penduduknya itu orang taat daripada Allah Subhanahu wa taala, suatu kampung itu. 3 tahun kemudian Nabi Isa datang pulang ke kampung tersebut. Lalu dilihat oleh Nabi Isa pohon-pohonan nang mana indah, nang mana rindang, nang subur itu menjadi kering, menjadi hancur batangnya dan sebagainya. Lalu dilihat Nabi Isa pula sungai yang mengalir yang begitu indah, nang bersih dan sebagainya, itu pun kering juga di kampung itu. Dan pula orang-orangnya hancur seberataan binasa, kadeda lagi di kampung itu. Lalu Nabi Isa takjub melihat kejadian ini. Kenapa jadi seperti ini keadaan? Lalu Allah Subhanahu wa taala mewahyukan kepada Nabi Isa, ujar Allah Subhanahu wa taala, "Wahai Isa, tahukah engkau apa yang terjadi daripada kampung tersebut? Asalnya makmur menjadi binasa. Sebabnya hanya satu, yaitu ada satu orang yang lewat di kampung tersebut, lalu dan orang tersebut kadap penyembahyang. Inya bertempungas saja di sumur itu, di sungai itu bertempungas saja. Limbah bertempungas bulik. Nah, itu maka turunlah langsung azabnya Allah Subhanahu wa taala membinasakan kampung tersebut. Itu dalilnya bahwasanya suatu kampung itu ada maksiat walaupun seikung turun bala misalkan. Nang karena kada inya binasanya orang nang kada tahu apa-apa kena juga. Nah itu tuh karena salah satunya tadi meninggalkan sembahyang tadi binasa kampung tersebut, hancur berataan. Nah, karena banu aja di sungai itu jadi kita bertempungas aja, babasuh aja orang, tapi orangnya kada penyembahyang, ya kan, sungai itu langsung kering. Nah, itu disebutkan di dalam kitab, di dalam suatu riwayat itu mungkin nyata kejadian orang bahari itu. Nah ini, dan mudah-mudahan kita seberataan ya kah kabul segala hajat dan dunia dan akhirat, dan mudah-mudahan kita seberataan sehat badan jasmani dan rohani, dan mudah-mudahan kita seberataan panjang umur dalam taat ibadah
kepada Allah Subhanahu wa taala, dan mudah-mudahan kita seberataan sampaikan ke makamnya Rasulullah, Baitullah, ziarah ke makamnya Ummul Mukminin dengan rezeki yang tidak disangka-sangka datangnya. Amin ya rabbal alamin. Ala hadhihi niyyah wa kullu niyyatin shalihah ila hadratin nabi. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma ij'alna ya maulana li alaika dzakirin wa li ni'maika syakirin wa ala qada'ika wa bala'ika wa qadarika minas sabirin wa min halal marzuqin wa 'anil harami ma'sumin wa bil jinari mun'imin wa 'anil nirani mub'idin wa ila wajhika wa wajhi nabiyyika sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ya rabbi nadhirin mutamatti'in. رد الله بك مردا جميلا رد الله بك مردا جميلا رد الله بك مردا جميلا ولا تجعل لهم الشيطان علينا بسائر الحالات ولا عند الممات ولا قبل ولا بعده كيدا ولا سبيلا وأثبت اللهم على قراءتنا هذه وغيرها ثوبا جزيلا وأجرا منك عظيما وتتقبل منا بفضلك وكرمك قبولا حسنا جميلا جليلا اجعل لهم يا مولانا ثوابا مقرنا وقبرناه وهللناه زيارة بشرف نبي أقرب صلى الله عليه وسلم ثم إلى أرواح آبائه وإخوانه من الأنبياء والمرسلين صلوات الله وسلامه عليه وعليهم أجمعين وعلى آله والصحابة القرابة والتابعين التابعين وتابعين بإحسان إلى يوم الدين ثم إلى أرواح الأربعة الأئمة المجتهدين والمقلدين بالدين والعلماء العاملين والفقهاء والمحدثين والقراء والمبصرين وسادات صوفية المحققين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين ثم إلى أرواح من قرأنا ها هنا بسببهم وتلون القرآن العظيم من أجلهم وجهدهم من أنت أعلم بهم وبأسمائهم يا مولانا يا رب العالمين ثم إلى أرواح من ضاجعهم وقاربهم من أموات المسلمين كافة عامة من لهم زائر ولا زائر لهم اللهم ارحم الجميع برحمتك وسلنا وإياهم ببسح جنتك ومحل رضوانك ودار كرامتك يا أرحم الراحمين واختم بالصالحات أعمالنا وعلى الإيمان والإسلام جمعا توفنا وأنت راض عنا ولا تحرم ما في قبله ولا تأخذنا على بره واجعل آخر كلامنا من الدنيا عند انتهاء أجالنا قول لا إله إلا الله محمد رسول الله أحينا عليه حي وعمسنا عليها يا مميت وبعثنا عليها من قبورنا يا بعث وانفعنا ورفعنا بها يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم ثم إلى أرواح آبائه وإخوانه من النبيين والمرسلين وإلى الملائكة المقربين والقربيين وإلى ساداتنا أبي بكر وعمر وعثمان وعلي رضي الله عنهم وإلى أرواح كل ولي وولية لله من مشارق الأرض ومغاربها برها وبحرها أينما كانوا وكان كائن بعلمك وانحلت أرواحهم يا مولانا يا رب العالمين وإلى أرواح ساداتنا أهل المعلى والشبيكة والبكيع وأموات المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات خصوصا إلى Haji Ahmad Armoni bin Haji Itab Nurhi Haji Maimunah binti Parmili Inna walidayhi mawladana wa amwadana wa amwadana muslimin Allahumma ighfir lahum warhamhum wa'afihim wa'fu anhum Allahumma ighfir lahum warhamhum wa'afihim wa'fu anhum Allahumma ighfir lahum warhamhum wa'afihim wa'fu anhum birahmatika ya arhamar rahimin Allahumma arhamna bil Qur'an waj'alhu lana imama wa nuran wa huda wa rahmah Allahumma dzakirna minhu ma nasina wa 'allimna minhu ma jahilna warzuqna tilawatahu ana al-laili wa anna an-nahar waj'alhu lana hujjatan ya maulana ya rabbal alamin afdalus salatu wa taslim على سيدنا محمد خاتم جميع الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين بفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون
Wassalamun ala al-mursalin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum inna wa minkum taqabbal.